Ya ya. Ah, Nyakerario. Naki baba? Eh, nigo ogendererete? Mbuyande. Gaki nakorigirie amatuko baba. Okandigia? Nakorigirie sana. Eh. Amaene egento nkere genchandete omoyo one ime, Mm. ntagete ngotebie lakini bono ngosinywa ng'aki ngocha. Nkere ki ekio Lakini omosacha ekeene, boria amaene egento kegochanda tosinye gontebia. amaene aro bono tiga rero tiga rero ngotebie ekeene. Eh. Amaene narakorigirie engaki entambe ngotaka kogotebia egento, tindi gokoumera rero bono buna nakoumeire iga, ekeene tiga ngotebie gaki baba, buna ande iga omanyete ndosete bobe sana nonye na egasi nkorwa amaene, igo ndosete nonye na omonto ogochia kondoseria kende nyomba timbwati. Naki bono amaene, igo ntagete obe omorugi one. Obe omorugi oo, nakorugera? Gaki baba bono gose egasi ya nyomba rende gose nabo okonya gokora rende, na inche nkonya korigia isiko aria, torore ng'aki tokorendana rende Omete, amang'ana abe buya. ase nkorora nkorengereria ore. Eh gaki Abanto bono. bwa nkora bore egasi kwani gwachoka ebarimo. Yaani siku hizi yaani obongo bwane mbori gokora gasi aye baba gaki. Aye buna oroche, korandigereria igaki omete, tari bobe. Abaro gaki nomuya Twakwana ore. Bono ekemanene, egento rigereria egetang'ani rituko, omanyete. korarigia check level, Karatiga rigereria nagotebia, korwa tiga baka nagotebia. nse. Egento ekenene Kora egetang'ani, okarigi bonsi pi gaki egechiche rigereria, okaba inche nakogwenera. rigereria. Amaene, bono egento omoyo oanchire gaki tingong'ea gokana. Naye omanyete omokubwa, chicheki chiria nachete nkaira, nkanya chinsa chiaerire noche rende naende igoro, Jumamosi yarenge. Nabakwanire, ee. Aba mambia nintagete ominyoki iga iga ominyoki etown maate, Eh. eh contract nentete tochi gosaini mambia. Okay, tebwati shida, tebwati bobe, nabo tokogenda. Baba, ekeene pi, nakorigirie engaki entambe, rero ki nakoumeire, amaene nagwanchire. Naende ntete kogotebia naki, ninkorigetie, nin- ninde ninde omonto nakonyora, ninde omonto nakonyora, naende nkorende sana. Nonyare nemesigo yane omete. Kende nkeiyo ntari konyara. Abana bane obamaete mbabere bare. Abana, timbwa shida na abana, ekere nanchire ekere nachire engoko, Nomaete igo enyomba nkwancha mpaka amenyete ebichuchu. chiribu sana ngwakana. Shida teiyo. Ngasi ki ogokora? Inche amaene aro agende gokobisa, inche nkong'o. Ira ng'a mogwakana. Igo ngwakana siringi mia tano. Echi mia tano, oche omente naende ikaachisane, oche ong'akanere enyomba, oirere abana bane esukuru ongorere endagera. Gaki baba bono gose nokong'ang'ana, yaani nobe tong'ang'ana, gose inche bono na omosacha, inki bono ntagani gokorera egasi buna otagete gaki. Tingochi na nonyare. Aya. Nonye nonye eyanga kongorera, Mami aye gaki, tokonyara. aye aye bono omanyete egento ogokora, ng'a enamba yago, nabo togochi konyora Simu tonyore. timbwati. Tobwati simu? Yeah. Togotumeka eyane rende, Yeah, tomanye ah, korora eh. naki. Eh, noe eyere no- nonya Inche nabo nkwakere. nkwana inche gaki nabo nkwana Yeah, yeah, kogora eyane. eh, bwata. Tiga ng'ende. Igo bono gaki ng'aki baba Yeah, rende yeah. bono gaki ogontebia iga rende gaki. Bono igo Tinkonyara, mbuya. tinkonyara. Tokonyara ase ki? Tinkonyara okonywa buna aye. Tokong'a rende Koreng'ana namba? na egasi eria ogokora. E- Egasi na egasi. Yaya, egasi tari gasi. Egasi na egasi, Yaya, bora tiga tu aye, onyore endagera tiga aye, nyomba, yaya. oragere bambe. Ntonya kogenda atambe, Eh. inche tindi konywa buna aye, eh twakoranire. Gaki aye Naende onche oo, tobisa tware. konya- Gaki tiga tiga gontebi ngotebi. ring'ana, tobisa Aye, kontebia ring'ana buna eri tiga naende ngotebi, tari- tari- ekeene, tafadhali. ekeene gaki ntari gokobisa, ninkotagete. Abe omoyo one oro nokwanchete. Nochia goteba ng'a totageti mang'ana ane, aye manya Bono omoyo nogenda. okogwancha, genda buna origie egasi Aye eye gaki nomanya ng'a Nosomete, nkogenda ore. ire nkoigete. Esukuru ninkorete egasi teiyo, bono Egasi ng'aki teiyo. otagete? Yaya kora iga, genda origie egasi, okonyora Ah, egasi baba, iga etari gaki mchengo, tari bobe. nabo nkogwancha. Egasi na egasi, nonye omochengo na egasi. Ntagete okore iga, eh, genda aye no buna okogenda gochia abwo. Yaya, genda origie Aye egasi nogenda eng'ao, igo ah, baba gaki yaya. ninkwanchete aye manya ng'a ni ninkwanchete. Yaya gotire bono, aba abanyamoisia buna oyo ogontenenia ng'a ntagete, oyo, oyo oyo nonye egekoti na ebikoto bioka akabegete gaki nonye etuki anga buna eketabara matwe, ase gontebia ng'a. Kai, Nyakerario, Eh, eh, eh. ng'aki baba, ng'aki, ng'aki ogoeta igo otari gokwana okwanie abanto. Gaki nabaroche. Eh. Mbuya more. Eh, Mbuya mono. ng'ai o- ng'ai okare korwa? Yaya nagenda gosiria iga. Eh. Nagachi gokwania omosani one. Eh. Abanto bakorire. Eh, naki bono naki mwatenena iga iga iga. Echisabu tokoraka eyemo ibere iga chi'egasi, tomanye ng'a nkai togosoera. Abanto aba abanene bori chigasi chiabo na esabu yoka. Bono, Yaani mwakora esabu chionsi bono, chiasoire. nimbwate ring'ana erimo ntete gokwana naye, lakini ninche nkorigie. Okay. Ninche nkorigie tokwane naye. Sawa. Ogocha konti nkwane enamba. Nobwate enamba yane bono? Beka eyane, beka eyane aria. Sawa. 0721 523 045 19. Tingoflashera ore gose naende ore nase nere eywo. Tokwana aye ngotebie. Nere eywo yasoire. Aye Joshua. Aya tata, Aye Joshua. nomaete omwana oyo lakini? Karatiga. Nomaete ng'a oimokomete? Karatiga aira ng'ora mokomete omonyomire. Ache aye aye. Tata oimokomete, Nomaete inki omokubwa ogokwana? omokubwa omokubwa Mokomete inki abwate? Inki omokubwa na mokomete nomaete abwate? ng'a omete? Ira ng'ora aye, ira Eh? ng'ora. Eh. Aye, ira ng'ora. Egento ekiya nekiya. Aye. Aye bono egento ogokora, Eh. aye ira ng'ora amang'ana ayio erere ense eye. Ne Esteri omete agotara. Tegerera aye, tegerera Sawa. agotara ng'a ninki ng'a otari Sawa gotara. aye nomokubwa omete ntoche Aye naye otari gopishana. gotara. Aye nomokubwa one omete ntoche gopishana. Aye karaire amang'ana aino ande aerere aa. Sawa, aye tinkonyasoka.